sa ta kunpridu Pamo verdadi tanbe ma ka kre obidu É maldadi ki toma mundu No da nhu rankorenti mara diabu Ma diabu dja kapri tudu Mandamentu oji ka sa ta kunpridu Pamo verdadi tanbe ma ka kre obidu É maldadi ki toma mundu No da nhu rankorenti mara diabu Ma diabu dja kapri tudu Dja N pidi tudu pidi ami di meu ka ta obidu Dja N mostra tudu kabu di meu ka ta odjadu Dja N gongo tudu porta, porta trankadu tudu Mi N ten kaba kul nha kabesa sin sabeba N ka konkoa. Nu lenbra ma kel bes mundu e ka era si Ami N purgunta gentis grandi pamodi ki tudu kuza ya ka muda Es fla-m é nova era, é nova jerason Ma staba skrebedu na livru Ma nhu Naxu dja flaba. Ma papá, abo kuse ku ta atxa di kel lei ki ia podu sobri fexamentu di lambiki li? Bu ka atxa ma sa ta danu mas atrazu ku fase má grogu i ganha má dinheru inda? Bon, pa N fla-u verdadi, na inísiu N krê saíba ku géra kos. Mas, dipôs ki N ben intende isu di midjór, pamodi sima ta fladu, anos nu ka debe pensa sô na nos kabésa. Hum? I tanbê sima ta fladu, nu ka pode reza sô ven a min, má sin ven a nos. Pamodi anos, óki nu faze un grogu sen kualidadi, nu sa ta faze kon ki di nu perde saúdi di nos freges i ate nu pode kore risku di perde-l. Perde freges modi? No nu ten ki ta pensa na no dinheru tambi. Bon, abo ka sabe ma nos si nu faze un bon prudutu, ne? Ma nos freges ta ten mas tenpu di vida. I si for ao kontrariu, e ta more mas faxi i nu ta fika sen algin di bende. Bu sa ntende? Kel é verdadi. Sima ta fladu, ma bale bu tene un txota na mo di ki dos ta boa. E ki ta da ma grasa go e ke kampanha ki ata fasedu ki ta fla mas vi, mas saudi, menus aku. Ago ke rapas ki ka kre larga bebida e ta fla mas aku, menus saudi. É verdadi. Ami N ta bende, mas nada na mundu ki bu fase izajeradamenti ta dau sertu. I tudu es kuzas ki Nhordes faze na mundu li, el pô sabe uza-l i ku kautela. Papa, ka bu papia mandi ki si pô, ami N tene boka fraku stanku. Bon, vamos a ela.